Saudara-saudari dalam Yesus Kudus, selamat pagi. Saya mau mengucapkan salam dari Kristus dalam Kristus Yesus kepada kalian. Dan hari ini kita akan sama-sama merundungi tentang kebahagiaan orang yang lemah lembut. Kebahagiaan orang yang lemah lembut seperti yang dicatat dalam buku Matius bab yang ke-5 ayat ke-5. Berbahagialah orang yang lemah lembut sebab mereka akan memiliki bumi. Kita akan meneruskan penggunaan buku yang ditulis oleh Dr. Wong Hung Hing di mana nama buku adalah Menjadi Umat yang Bersukacita dalam Kerajaan Allah. Saudara-saudari, dalam firman Tuhan ini sangatlah penting. Pentingnya lemah lembut dalam kerajaan surga. Mari kita datang kepada Tuhan, kita berdoa bersama untuk melenungi tentang kebahagiaan orang yang lemah lembut. Tuhan Bapa di surga, kami meminta supaya Roh Kudus bekerja di antara kami, supaya hati kami disentuh oleh Tuhan Bapa Allah. Kami berdoa supaya Roh Kudus bekerja di antara kami, dan kami berdoa supaya Tuhan mengampuni dosa kami, supaya jiwa kami diberkati dan dipembaharui, mempunyai kehidupan yang penuh dengan lemah dan lembut. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, kebahagiaan orang yang lemah lembut. Pentingnya lemah lembut dalam kerajaan surga. Lemah lembut adalah satu ciri orang yang bijak. Orang Yunani percaya para sifu, pahlawan, guru, dan pemimpin politik semuanya harus memiliki sifat lemah lembut. Ini menunjukkan betapa pentingnya sifat ini dalam berbagai aspek kehidupan dan kepimpinan. Kitab Bilangan memberi contoh yang luar biasa tentang kelemah lembut dengan menyatakan Musa adalah seorang yang sangat lemah lembut hatinya, lebih daripada semua orang yang ada di bumi. Pernyataan ini mentegaskan bahawa bahkan pemimpin besar seperti Musa dikenali sebagai orang yang dianggap sebagai kelembatan hatinya. Dan komen ini adalah dalam Alkitab. Saudara-saudari, marilah kita lihat kelembutan dan kekuatan hati. Ajaran saat ini ialah seorang harus cukup kuat. Harus cukup kuat untuk memimpin. Kalau tidak, mereka akan buli kamu. Tetapi berbezalah dalam kelembutan yang datang dari kekuatan batu. Kelembutan penting terutama dalam menghadapi kesulitan dengan ketenangan dan penangannya yang damai. Solomon mengatakan kelembutan adalah satu ciri orang yang bijak. Lebih lagi bagi mereka yang berhasil menguasai diri sendiri. Kita ketahui orang yang lemah lembut adalah orang yang dapat menguasai diri sendiri. Orang yang bersabar melebihi seorang pahlawan. Orang yang menguasai dirinya melebihi orang yang melebut kota. Penduduk kerajaan surga dalam buku Injil Matius, kita diberitahu tentang bagaimana kewujudan kerajaan Tuhan di bumi. Kerajaan surga di bumi. Bagaimana zaman ini sudah datang dan zaman yang akan datang itu masih di dalam tungguan kita. Seiring dengan kedatangan kerajaan surga sejak Kristus Yesus datang ke dunia, sejak Yesus Kristus mengusir setan, iblis, menyembuhkan orang yang sakit dan juga membantu untuk mengetahui tentang kebenaran Tuhan oleh Kristus Yesus. Kita tahu kuasa Yesus Kudus dan kuasa kerajaan itu sudah datang. Anak-anak kerajaan sering berhadapan dengan konflik dengan anak-anak dunia ini. Bahkan sampai tertipu oleh mereka dalam perontakan antara kerajaan surga dan kerajaan dunia ini. Anak-anak Tuhan sering berada dalam posisi yang tidak menguntungkan. Pada zaman Yesus, kaum Jeruk berusaha menggunakan kekerasan untuk melawan kekuatan Romawi. Tetapi Yesus meminta murid-muridnya untuk menghadapi kekuatan dunia dengan kelemah lembutan. Kerajaan surga berkembang dari tangan yang lemah lembut. Yesus dan kelemah lembutan. Yesus berada di bawah kekuasaan Romawi, menghadapi tekanan agama dan politik. Lazar Mesianik
Dalam Injil Matius, digambar sebagai lemah lembut dan rendah hati. Yesus mengalahkan tekanan dengan kelemah lembutan. Dia ini tanpa mengancam, menyerah diri kepada Tuhan. Akhirnya Yesus menerima segala kuasa di surga dan di bumi. Yesus adalah Raja yang lemah lembut dan rendah hati. Yesus berkata, mereka akan menguasai bumi. Hanya orang yang lemah lembut yang dapat menguasai bumi. Berkatlah orang yang lemah lembut. Mereka yang akan menguasai bumi dalam bahasa Yunani bererti menguasai harta. Ini adalah janji perjanjian lama yang diberikan kepada orang yang lemah lembut. Tuapa Isaiah adalah firman Tuhan kepada Yesus dan keturunan Yakub. Injil Matius 5 ayat 4 mengutip bahagian pertama dari ayat ini yang berbicarakan tentang penghiburan rohani bagi orang yang sedih hati. Pemulihan Israel. Yang kedua berbicarakan tentang membangkitkan kembali Israel, mengembalikan bangsa itu, dan sekali itu selagi sekali lagi menerima harta warisan mereka. Janji Tuhan dalam Yesaya 61 ayat 7 menyatakan, kamu akan mendapatkan bahagia ganda di tanahmu. Mereka akan mendapat sukacita abadi, menggantikan rasa yang baru mereka. Mereka akan mendapatkan harta ganda di tanah mereka. Mereka akan mendapat sukacita yang abadi. Saudara-saudari, janji Tuhan kepada Abraham dan orang Israel. Mewarisi tanah adalah janji yang penting dari Tuhan. Yang diberikan kepada Abraham dan keturunan. Serta kepada bangsa Israel sepanjang sejarah mereka. Janji ini tercatat dalam banyak tempat ayat Alkitab. Seperti Kejadian, dan juga janji kepada Israel, ada janji kepada Abraham di Kejadian. Janji kepada Israel ada Keluaran, Bilangan, Ulangan, dan Ayub. Marilah kita membaca setiap ayat yang disebut di sini. Ayat-ayat tentang warisan tanah. Dalam Alkitab khususnya dalam kitab-kitab Keluaran, Bilangan, dan Ulangan, kita menemukan banyak ayat yang berbicara tentang warisan tanah yang dijanjikan Tuhan kepada umat Israel. Ayat ini mencangkut janji Tuhan, proses pembahagi tanah dan pemerintah-perintah untuk menduduki serta memiliki tanah tersebut. Mari kita telusuri ayat-ayat penting ini, memahami makna warisan tanah dalam konteks Alkitab. Janji bertahap. Kita lihat dalam Keluaran bab 23 ayat ke-30, di mana kita ketahui firman kata, aku akan menghalau mereka sedikit demi sedikit dari hadapanmu, sehingga engkau berkembang biak dan mewarisi negeri itu. Ini menunjukkan proses bertahap untuk mewarisi tanah-tanah yang dijanjikan. Perintah ibadat, Keluaran 20 ayat 24, memberikan perintah tentang ibadat. Buatlah bagiku sebuah mezmah dari tanah. Persembahkanlah di atas korban bakaranmu dan korban kedamaianmu, kambing domakmu dan lembu sempitmu. Di setiap tempat di mana aku menetapkan namaku diingati, aku akan datang kepadamu dan memberkatimu. Kesetiaan kerap. Dalam Bilangan 14 ayat 24, Tuhan memuji kesetiaan Kaleb. Tetapi hambaku, oleh sebab ia mempunyai roh yang lain dan mengikuti aku dengan sepenuhnya hati, aku akan membawa dia masuk ke dalam negeri yang telah dimasukinya dan keturunan akan memilikinya. Di mana kita lihat bagaimana Tuhan memberi janji bagi mereka yang benar-benar ikut Tuhan. Peran unik suku Lewi. Tiada memiliki tanah. Bilangan bab 18 ayat 20 menyatakan para peran unik suku Lewi. Tuhan berkata kepada Harun, engkau tidak akan memiliki tanah di negeri itu dan tiada satu pun bahagian akan menjadi milikmu di antara mereka. Akulah bahagian dan milikmu di tengah-tengah orang Israel. Perintah kepada parang. Bilangan 23 ayat 35 mencatat perintah Tuhan kepada parang. Tuhan berkata kepada parang, pergilah bersama dengan orang-orang itu. Tetapi hanya apa yang aku katakan kepadamu,
itulah harus engkau sampaikan barang pergi bersama-sama dengan pemimpin Balak. Pembahagi tanah kepada suku-suku Israel. 12 suku Israel, jumlah suku yang menerima pembahagian tanah adalah 12 suku. Dua pembimbing yang utama, Elizar dan Yosua yang memimpin pembahagi yang tanah. Prinsip pembahagian dalam bilangan bab 26, bab 53 menyatakan belilah tanah itu kepada suku-suku sesuai dengan jumlah nama-nama dalam suku tersebut. Apakah cara pembahagi tanah? Pembahagi dengan undi. Tetapi tanah itu harus dibagi-bagikan dengan mempuan undi sesuai dengan nama suku nenek moyang mereka. Mereka akan mendapat tanah. Apakah satu proporsi pembahagian? Engkau harus ikut bilangan 433 ayat 54. Engkau harus membahagikan negeri itu melalui undian sebagai milikmu sesuai dengan suku-suku leluhurmu. Lebih banyak lagi yang banyak orang dan lebih sedikit bagi yang sedikit orang. Setiap orang akan mendapat bahagiannya menurut undian. Peran pemimpin. Bilangan bab 34 ayat 17. Inilah nama-nama orang yang akan membahagikan nama itu kepadamu. Iman, Eliza, dan Yusia anak Nun. Pembahagian kepada kota untuk suku Lewi. Bab 35 bilangan bab ayat 8 sebagai tambahan kepada kota-kota ini, engkau harus membelikan lebih banyak tanah dari milik warisan mereka yang besar. Dan sedikit dari mereka yang kecil, setiap suku harus membelikan kota-kotanya kepada orang Lewi sesuai dengan warisan yang dimilikinya. Perintah Tuhan dalam kitab Urangan. Penyerahan negeri. Ulangan bab 1 ayat 8. Tuhan menyerahkan negeri kepada Israel, memerintahkan mereka untuk masuk dan memilikinya sesuai janjinya kepada nenek moyang mereka. Lalangan menyerang. Ulangan bab 2 ayat 9. Tuhan melalang Israel, menyelang buat karena tanah ini itu telah diberikan kepada keturunan Lot. Perintah merebut. Ulangan bab 2 ayat 24. Tuhan menyerahkan Sihon, Raja Hesbon, dan negerinya kepada Israel, memberitahu mereka untuk merebutnya. Proses menduduki tanah. Mulai menyerahkan. Tuhan mulai menyerahkan Sihon dan negerinya kepada Israel, memerintahkan mereka untuk menduduki dan memilikinya. Mulai menyerahkan. Pengajaran Musa, Ulangan bab 4 ayat 1, Musa mengajarkan ketetapan dan hukum agar Israel hidup dan dapat masuk sedang menduduki negeri yang diberikan Tuhan. Perikatan Musa, Ulangan bab 4 ayat 22. Aku akan mati di negeri ini. Aku tidak akan menyemberahi sungai Yordan, tetapi kamu akan menyemberah dan menduduk negeri yang baik itu. Peringatan dan konsekuensi. Ulangan bab 4 ayat 26, peringatan yang serius. Aku memanggil langit dan bumi untuk menjadi saksi terhadap kamu pada hari ini. Bahwa kamu pasti akan layak dengan segala dari negeri yang akan kamu masuki dan duduk di seberang sungai Yordan. Kamu tidak akan lama tinggal di sana kerana kamu pasti akan dimusnahkan. Di sini memberi tahu bagaimanalah kita perlu ada satu peringatan. Alasan pengusiran. Ulangan bab 9 ayat 4. Apabila Tuhan Allahmu telah mengusir mereka dari hadapanmu, janganlah berkata dalam hatimu, karena kebenaranku, Tuhan membawa aku masuk untuk memiliki negeri itu. Padahal kerana kefasikan bangsa-bangsa itulah Tuhan mengusir mereka di hadapanmu. Perintah dan janji Tuhan. Perintah mendahului. Ulangan bab 10 ayat 11. Kemudian Tuhan berkata kepadaku, bangunlah berkilah mendahului bangsa itu untuk masuk dalam negeri yang telah aku janjikan dengan sumpah kepada nenek moyang mereka untuk membelikannya kepada mereka. Menjaga perintah. Ulangan bab 11 ayat 8. Jadi janganlah semua perintah yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini supaya kamu kuat dan dapat masuk serta menuju negeri yang kamu tuju untuk memiliki. Perbezaan negeri. Sebab negeri yang kamu masuki untuk mendudukinya bukanlah seperti tanah Mesir, tempat kamu keluar dari sana, yang di sana kamu mentabur benih dan mengakhiri dengan keingatmu sendiri seperti kebun
sayur. Itu Ulangan bab 11 ayat 10. Seterusnya kita lihat apakah ciri-ciri tanah perjanjian. Negeri bergunung, Ulangan 11 ayat 11. Tetapi negeri yang kamu masuki untuk menduduki ada negeri yang bergunung-gunung dan berbukit-bukit yang mendapat air dari hujan langit. Pengusiran bangsa. Bab 11 ayat 23 Ulangan. Maka Tuhan akan mengusir semua bangsa itu dari hadapanmu dan kamu akan menduduki bangsa-bangsa yang lebih besar dan lebih kuat daripada gunung berkat dan kuduk. Ulangan bab 11 ayat 29. Apabila Tuhan Allahmu telah membawa kamu masuk ke negeri yang akan kamu duduki, kamu harus mengucapkan berkat di gunung Gerizim dan kuduk di gunung Ebal. Perintah setelah menduduki tanah, pembinasahan bangsa-bangsa. Ulangan bab 12 ayat 29. Apabila Tuhan Allahmu telah membinasakan bangsa-bangsa yang kamu masuki untuk mendudukinya, dan kamu telah mengusir mereka sedang tinggal di negeri mereka. Apakah keadilan yang diwujudkan? Ulangan bab 16 ayat 20. Keadilan yang harus kamu ikuti supaya kamu hidup dan dapat menduduki negeri yang dibelikan oleh Tuhan Allahmu kepadamu, pengangkatan raja. Ulangan bab 17 ayat 14. Apabila kamu telah masuk ke negeri yang diberikan oleh Tuhan Allahmu kepadamu dan telah mendudukinya, sedang menetap di sana dan kamu berkata, aku ingin mengangkat seorang raja atas diriku seperti semua bangsa di sekelilingku. Ulangan bab 20 ayat 16 tentang kota-kota warisan sebahagian daripada hukum di Tanah Baru, kota-kota bangsa-bangsa yang diberikan oleh Tuhan Allahmu kepadamu sebagai milik warisanmu. Janganlah membiarkan hidup apapun yang bernafas. Pembunuhan tak diketuai. Ulangan bab 21 ayat 1. Apabila di tanah yang diberikan oleh Tuhan Allahmu kepadamu untuk mendudukinya, didapati seorang yang mati terbunuh, terletak di badan dan tidak diketahui siapa yang membunuhnya. Perlakuan terhadap musuh. Bab 23 ayat 30 Ulangan. Tetapi Tuhan Allahmu akan menyerahkan ke dalam tanganmu dan kamu harus memperlakukan segala musuh yang datang melawanmu sesuai dengan yang diperintah oleh Tuhan. Perintah menghapuskan Amalek, kelegahan dari musuh. Ulangan 25 ayat 19. Apabila Tuhan Allahmu telah memberimu kelegaan dari semua musuhmu di sekeliringmu, di negeri yang diberikan oleh Tuhan Allahmu kepada sebagai milik warisan atau diduduki. Perintah menghapuskan, maka engkau harus menghapuskan kenangan Amalek dari korok langit. Jangan melupakan ini. Saudara-saudari masuk dan menduduki negeri. Ulangan 26 ayat 1 berbicara tentang masuk dan menduduki negeri yang diberikan Tuhan. Peringatan kegagalan. Ulangan 28 ayat 21 memperingatkan tentang kegagalan jika tidak taat kepada Tuhan. Ancaman pengusiran. Ulangan 28 ayat 63 menjelaskan bahwa Tuhan dapat membinasakan dan mengusir dari negeri itu. Janji kemakmuran dan perintah ketaatan. Ulangan 30 ayat ke-5 menjanjikan kemakmuran di negeri yang akan diduduki. Ulangan 36 memberitakan untuk mengasihi dan taat kepada Tuhan agar diberkati di negeri ini. Ulangan 30 ayat 18 pada hari ini aku memberitakan kepadamu bahwa kamu pasti akan binasa. Kamu tidak akan memperancak hari-harimu di negeri yang kamu di sebelah Yordan untuk memasuki dan mendudukinya. Perintah untuk generasi yang datang. Ulangan 31 ayat 13. Dan supaya anak-anak mereka yang belum mengetahuinya mendengar dan belajar untuk takut akan Tuhan. Allahmu selama kamu hidup di negeri yang kamu masuki untuk mendudukinya setelah kamu menyeberangi sungai Yordan. Pentingnya firman Tuhan, Ulangan 31 ayat 47. Sebab ini bukan perkara yang sia-sia bagimu, melainkan kehidupanmu. Dengan perkara ini, kamu akan memperpanjang hari-harimu di tanah yang kamu seberangi Yordan untuk mendudukinya. Penderitaan Ayub. Ayub bab 1 ayat 15, dan orang-orang Seba menyerang mereka dan mengambilnya. Mereka juga membunuh para pelayanmu dengan pedang. Hanya aku seorang diri yang melalikan diri untuk memberitahumu kebijaksanaan alam. Ayub bab 12 ayat 7. Tetapi tanyakanlah kepada binatang-binatang, maka mereka akan mengajarmu.
kepada burung-burung di utara. Maka mereka akan memberitakan kepadamu kefanaan manusia. Ia tumbuh lalu layu seperti bunga, yang melalikan diri seperti bayang-bayang dan tidak bertahan lama. Refleksi Ayub tentang kehidupan. Ayub bab 16 ayat keempat, tentangan kepada teman-teman. Aku juga biasa berbicara seperti kamu. Jikalau kamu berada di tempatku, aku biasa mengatur kata-kata melawan kamu dan mengkoyakkan kepalamu terhadapmu. Ayub 17 ayat 6. Tetapi ia telah menjadikan atau ejakkan di antara orang. Dan aku mendapat menjadi sara satu yang diunai di muka orang. Harapan atau kebangkitan. Apabila seseorang mati, dapatkan dia hidup kembali. Sepanjang hari-hari pelayanan wajibku, aku akan menunggu sampai kelepasan datang kepadaku. Lalu Ayub dengan teman-teman yang senyum untuk kebijaksanaan. Bilakah kamu akan membuat terakhir kata-kata itu? Jadilah bijak dan mari kita bicara. Perasaan direndahkan. Ayub 18 ayat 3. Mengapa kami dianggap seperti binatang dan dipandang hina di matamu? Kehilangan kehormatan. Ayub bab 19 ayat 9. Ia telah melujukkan kehormat daripadaku dan merampas mahkotaku dari kepadaku. Saudara-saudari, dalam ayat-ayat suci yang tadi saya baca ini semua agak panjang, tapi memberi satu gambaran keseluruhan di mana Tuhan sudah memberi janji kepada Abraham dan selepas itu kepada orang Israel, di mana Tuhan akan mempunyai tanah dan mereka dapat mewarisi. Tetapi perlulah ikut perintah-perintah Tuhan. Kita lihat memang mereka sudah masuk, mereka sudah memperolehi bumi, tetapi mereka selepas itu diusir. Pada tahun 722 sebelum Masihi, itu adalah negeri utara. Untuk negeri di selatan, mereka diusir keluar pada tahun 586. Dan sampai 1948 selepas Masihi, mereka boleh menjadi negeri yang berkemerdekaan baru. Saudara-saudari, dari ayat-ayat tersebut kita dapat melihat bahawa maksud Tuhan kepada orang Israel umumnya adalah untuk memberi mereka tanah sebagai warisan. Sebelum orang Israel memasuki tanah Kanan, kita ulangan dengan jelas menunjukkan bahawa umat Tuhan harus menjaga hukum-hukum Tuhan supaya boleh mewarisi tanah Kanaan selama-lamanya. Dan sebaliknya, mereka akan juga diusir keluar. Saudara-saudari, marilah kita sentiasa diperingati. Kita perlu menjadi orang yang lemah lembut di hadapan Tuhan, yang rendah hati, yang biar Tuhan yang menguasai jiwa kita, supaya kita boleh memperolehi, mewarisi kerajaan Tuhan yang mau dikurniai kepada kita. Semoga Tuhan memberkati semua saudara-saudari yang menyertai renungan pada hari ini dan kita akan sama-sama kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di sorga, kita kami puji Tuhan atas karunia yang dikasihi supaya kami boleh tumpukan perhatian menunungi firman-Mu dengan lebih dalam. Saudara-saudari yang menyertai renungan pengajian firman-Mu pada hari ini, saya meminta Tuhan bantu kami boleh memahami hasrat Tuhan adalah untuk menurut kepada firman Tuhan. Pada hari ini, apa yang Tuhan ingin panggil kita buat, kami akan taat. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan juga sekeluarga kamu. Amin.